Venga, arriba, Sema, Ibaitxo, venga. Venga. Venga, hoy se asoma. Opa, ondo. Eta zuek, Hauek ez da zuzten? Opa! Venga, Álvaro! Eta Josu! Urra! Venga,
Venga, upa. Ánimo, ánimo. Luego subí y... Venga, venga, opa. Opa. Un poco de veneno. Mario, se me... Baina lanena izan o bestela ba. Bestela uste. Ratio. Venga, agur. Agur. Zer ditu? Venga, eso estilo, hostia, venga, Miquel. Puta madre, de puta madre. Venga. Venga, mate, le van a burre. Venga, Sergio. Venga, Sergio. Aupa, aupa. Venga, chaval, me cago en Dios. Venga, ánimo. Hacemos va. Ondo, tripak sin más. Venga, venga, aupa. Venga, Elchior. Venga, Irati. Venga, ánimo. Venga. Xabi, ondo. Ánimo, aupa. Venga.
Ja, horrea, izautzik ez du eta. Venga, nire. Bota hoitik. Venga, venga. Eskerrik asko. Va, va. Arriba, burre. Eskerrik asko. Máquina. Venga. Hirugarrena zan, ez da besteik pasala. Hirugarren esko. Hola, hola. Ánimo. Oso ona. Vale, gero emango izu. Venga, animo. Nei txistorra baten zan, Kalimotxo bat, alen baten zan, ekestan feste baten zan, Guakola. Venga, ánimo. Ya está. Vale. Venga, recupera. Venga. Gana, ven acá. Azkene bagatzek. Venga. Ze ordu da? Cuesta, ¿eh? Venga, ánimo. You may call me Robert, you may call me Jimmy, you may call me anything, no matter what you say. Hey! Yes! Somebody's got to serve somebody. Well, it may be the devil, it may be the Lord, you got to serve somebody. Yeah, somebody. It may be the devil, it may be the Lord, you got to serve somebody. Gainbeste, bide indaki.